Slywydd UMCA. Dwi'n meddwl chdi, mae hefyd neilio. Ie, wel, sydd dwi'n meddwl amdano, so... Nath Richard Wyn Jones bysiadu fi fynd am llwyddiaeth ar ôl sbio pwy oedd yn mynd am y swydd hefyd. Os da ti'n ennill, mae'n bach yn bod, dwi'n meddwl. Be chi'n meddwl honno ta? Mae'n iawn. Neu, mae'n meddwl yn cynnig chdi beth yna. A chdi? Ie, ie. Just yn arwyddo fo ta, ie? Fod ti'n golygu llawer o waith, mi dwi'n dal eisiau trio am swydd o lywydd UMCA, achos yn syml iawn fod gen i ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth yn gyffredinol, gwleidyddiaeth Cymru'n arbennig, a hefyd Cymru'r coleg. Roget wedi cael deian i eilio. Mae'n gyd sy'n gwneud o'r rwyddo fe. O, ni'n cynnig y swydd, fwy na dim, ond mae gymaint o'r hogia wedi bod yn ymhen i gofyn mi wneud. A dyn ni'n teimlo, os ydyn nhw'n teimlo gallwn ni wneud, fod iddo litfydd mi wneud. Gosod y fi yma, di Gwynedd Ellis. Yn y canol, Mariwell Jones, a pen llalla Mary Maddox Jones. A maen nhw gyd yn cael 5 munud os maen nhw eisiau i wneud eraill. A sydd â Gwynedd dechrau yn sefyll. Iawn, dwi'n gobeithio bod chi gyd yn wedi cael copio'r manifesto a... Ar hyn o bryd, ni'n teimlo'n bach yn nerfus, ond dwi'n poeni rhyw lawr am y canlyniad yn diwedd, achos mae wedi bod yn profiad gwerth chweil. Dwi'n meddwl bod yna fanteision o fy newis i gan fy mod i wedi bod yn is-lywydd am y 2 dymor dwytha. Mae hyn yn mynd i leihau yr effaith sydd bosib i gael drwy ddewis llywyd newydd. Dwi'n meddwl bod Gwynedd wedi rhaid i throed ni i gychwyn. A wedi rhaid y gwendid mwyaf sy'n hwyrach wedi cael ei amlygu yn y ffaith bod llyr wedi cael ei ddewis yn llywydd, sef bod o'n i ail flwyddyn. A mae'r 2 ymgeisydd sydd bob ochr mi, y 2 ar hyn o bryd yn yr ail ac fydd yn y drydydd flwyddyn nesaf. Os ymwneud gyda dwi'n meddwl mae eitha gyswng Arwel Jones a fi. Fel pob sôn, dwi'n credu mae fydd o'n ras go agos. I'r undeb yn hytrach na'i gwaith. Mae nhw yma i gael gradd a dyna sy'n bwysig. Ar y llaw arall, mi fydda i yn yr ail flwyddyn ac yn ôl bob sôn, does am cweit gymaint o waith. Dwi'n gael doeth fan awr fi seifanc iawn. Wel, mae'r profiad yn bwysig. Wel, dwi'n mynd ymlaen o'n am toriadau na'n bydd fan'na, achos da chi'n gyd yn gwybod sut dwi'n teimlo am hynna. Trefnu ymgyrchedd a pethau fan'na, ond dwi'n mynd i ganolbwyntio am pethau dwi'n gwneud flwyddyn diwetha. Yn bysol, dwi'n eisiau fod yn llywydd ar undeb sy'n cael ei dyn yn ddirmygus gan y Coleg a chan yr NUS. Ymgyrch arall bwysig ar hyn o bryd wrth gwrs di'r hysbysfyrdda. Mae rhaid cymreigio wyneb y coleg. Mae'n bwysig wrth gwrs, mae'n bwysicach trio cymreigio y cyrsiau gan y blaen, ond, wel, mae'n braidd yn beth amhosib i wneud. Ond, mi ddod Gwynedd, mae bod ti'n bwysig cymreigio'r ffrant. Yndi, mae hynny'n bwysig, ond hwyrach bod ti'n bwysig crach hefyd o leia trio cymreigio'r perfad, y gwaith. Os dim iws cael ffrant ddwyieithog, yna dydi gweddill y coleg a'i gweithredoedd i ddim yn ddwyieithog yn wirioneddol. Dwi'n siŵr sa Arwen cytuno, dwi'n gael siom uffernol gweld faint o bobl sydd mor apathetic at gymdeithas y iaith. Mewn cyfarfod i cell, mae 20 os da ni'n lwcus o bobl. Os mae hynna mynd i fod yn rhan o'r ymgyrch hefyd, sef rhaid ni bwysio gymdeithas y iaith. Os na gai fethol, mi fyddai'n siomedig, byddaf. Ond os na gai ethol fel llywydd, wel, mi dwi am fynd ymlaen i dri am swydd arall ar y pwyllgor gwaith, beth bynnag. Cwestiwn ychwanegol mae'n tebyg i, mae'n erbog cynnig bod ni'n cael peiriant condoms fel yn gael yn Pantageli. Ydych chi'n meddwl bod hwnna'n syniad da?